tere tulemast tehnoloogilise disaini esimesele loengule. Kell ongi täpselt täistund saanud. Ja esimeseks loenguks on siis arheoloog Ain Mäesalu, kes räägib lähemalt Iru linnamäelt ja Proosa kivikolmest leitud sõjareelvadest. Tere õhtust! Väga hea meel, et ma siin teile esineda saan. Mulle meeldib väga esinemine. Ja seoses selle loengu ettevalmistamisega tekkis igasuguseid huvitavaid mõtteid, mis on kõigi nende relvadega seotud. Tõsi, ma olen nüüd uurimise mõttes olen rohkem tegelikult küll keskaegsete relvadega, aga siis ka muinasaja lõpu materjaliga ja linnustega ja nii edasi. Ja need mõlemad muistised on ühed sellised silmapaistavad muistised siis Eestis. No kõigepealt siis Iru linnapära, mis on juba ühe vana foto järgi nii ilustab välja. See on juba 1930 aastat tehtud õhufoto ja ta on niivõrd efektne linnavägi. Ja seda on ka arheoloogiliselt päris palju uuritud. Juba 1930 aastat teiselt poolel, siis tekkis huvi meil selle rohkem suurem huvi muinasaja vastu ja isegi ka ärimehed olid huvitatud sellest, et võiks ühe muinaslinnuse üles ehitada, nii nagu ta omal ajal välja nägi. Ja siis tegelikult valitigi välja siis selliseks objektiks siis Iru linnavägi. Ja kõigepealt seal 1936 tehti siis geoloogilisi uuringuid ja seejärel kohe algasid ka arheoloogilised kaevamised. Et neid arheoloogilisi kaevamisi seal juhatasid selle aja tähtsamad arheoloogid, kes veel siin Eestis olid. Noh, Harri Voora oli küll puud, aga temagi käis seal vaatamas. Nii et Richard Indrek, Arthur Vassar ja Oswald Saadre. Ja pärast seda siis jätkas arheoloogilisi kaevamisi päris pikalt veel Arthur Vassar, aga siis ta hakkas rohkem tegelema keskajaga, nii et ta temast sai põhiliselt siis nagu keskaja ajaloo uurija. Ja 1984 jätkas nüüd arheoloogilise uurimistöid siis Walter Lang, talle anti uurimisteemaks siis Pirita jõe oru asustus ja seal oli juba mitmeid muistiseid rohkesti kaevatud, aga et mingit selgevat pilti saada, siis ta tegi ka kaevandid siis Iru linnamäel. Ja kokku on seal läbi uuritud praegu 1250 ruutmeetrit. Nii et see on ühe muinaslinnuse kohta väga suur ala, mis on läbi kaevatud. Nii. Ja linnus on midagi väga pikaajaliselt kasutusel olnud. Kõigepealt on seal olnud manöörkeraamik kultuuri asula, siis oli kindlustatud asula. See on siis nii-öelda pronksiaja teisel poolel. Siis on nii-öelda varasel rauaajal on seal ka leide. Seda nüüd täpselt ei saa nüüd öelda, kas see on ka kindlustatud asula või on sel ajal olnud seal siis juba korralikumad kindlustused, et võime seda linnuseks nimetada. Aga igastajas siis esimese aastatuhande keskpaiku rajatakse sinna juba linnus ja see linnus on seal üle 500. Nii et kusjuures see linnavägi on nagu kaheosaline, on siis see lõunapoolsem suurem platoo ja siis põhjapoolsem väiksem platoo. Ja Walter Lang väga põhjalikult analüüsis seda leivainest, eeskätt muidugi keraamikat ja siis ta leidis, et need ei ole kogu aeg mitte kasutusel olnud. Noh, esialgu arvati, et üks on pealinnus ja teine on eeslinnus. Aga tegelikult on ta nagu eri aegadel siis kasutusel olnud ja igal ajajärgul on muidugi sealt saanud kohkeid leide. Nii, ja Proosa kivikalmed, no need paikavad siis Iru linnusest lõunapool, aga ka ikkagi ju Pirita jõe ääres või Pirita jõe läheduses. See on siis selle linnuabriku juures ja need Proosa kivikalmed, need avastati alles 1969. aastal, kui seal oli hakatud maaparandustööd tegema ja siis üks koduuuri ja suur arheoloogia huviline Oskar Raupets kõndis sealt üle ja leidis mõned uhked leiud.
ja siis juba järgmisel aastal, 1970. aastal hakkas seal kaevama siis Kaupo Teemata, mille linna muuseumist ja ta jõudis seal kaevata siis 25 suve. Noh, ega ta ei kaevanud muidugi terve suve läbi, aga siis kas 2 nädalat või 3 nädalat tal olid abiks siin linnamuuseumi juures koduuurimisringi liikmed ja siis kooliõpilased ja nii, et ega ta nüüd suuri rahalisi vahendeid nende kaevamise teostamiseks ei olnud, nii et vähe haaval, aga sealt muidugi tuli välja niivõrd palju, niivõrd huvitavaid leide, et ta võiks olla Eestis üks kõige uhkevate leidudega kalme. Nii, ja ka see proosa kivikalme või kivikalmistu, nagu Kaupo Teemant teda on nimetanud, koosneb tegelikult mitmest osast. Seal on kõigepealt on üks kivikirstkalme, kust on üksikuid leide, aga see on kusagilt vist esimesest sajandist vähemalt Kaupo Teemante järgi. Ja siis on seal tarandkalme 4.–5. sajandist ja siis on põletusmatustega kivikalme 5.–6. sajandist ja põletusmatustega kivikalme 11.–13. sajandist. Aga need nagu jooksevad kõik omavahel kokku otsapidi. Tõsi, seal on kivikirstkalme, kalmet oli võimalik siiski erist tarandkalmet ka, aga nüüd need hilisemad kivikalmed, need on sellised ebakorrapärase kujuga ja peale selle peab arvestama, et see on veidi kõrgema koha peal. Ja esimese maailmasõja ajal tehti sinna kuulipildoja pesa ja siis mingi suurtüki alus ja nii edasi. Tähendab, nii et ta oli lõhutud ja siis muidugi jõudis ka see buldooser seda lõhkuda, kui seal taheti maaparandust teha. No, tänu Oskar Raudmetsale muidugi jäi see seisma, aga muidugi kõiki neid kalme konstruktsioone kahjuks kätte ei saanud. No, leiuaines saada küll sealt nendest mullaunnikutest kätte ja osa ka täiesti õige koha pealt seal, kus nad olid, aga jah, kokku siis Kaupo Teemante juhatusel kaevati seal läbi 1420 ruutmeetrit, mis on tegelikult ühe kalme kohta väga, väga suur pindala. Nii, aga läheme nüüd nende ilus läheme, see läheb kõige varasema etappi juurde. See on siis ilu kindlustatud asula. Ma siin võrdusena tõin välja ühe kaardi, kus on kõik Eesti muinasaegsed linnused peaaegu peal. Ja siin on peal siis ka need pronksiaegsed kindlustatud asulad. Neid ei ole Eestis palju. Neist on 3 on Saaremaal, Asva, siis Ridala ja Kaali. Siis on siin Tallinnas Iru ja siis on Narva jõe ääres. Ja no, viimasel ajal on arvatud, et mõni on ka veel Lõuna-Eestis. Aga need on nüüd Eesti ajaloo seisukohalt üpriski huvitavad muistised ja ka Eesti rahva kujunemise seisukohalt. No, seda Eesti rahva etnogeneesi osas on nüüd tehtud väga erinevaid hüpoteese. Ja on otsitud alati ka igasugust tõestust. Ja noh, on ju nii väidetud, et eestlaste otsesed esivanemad tulid siia juba kammkeraamika kultuuri ajal, juba 5000 aastat tagasi, eks ole. Siis käidi välja, aga võib-olla olid soome-ugri päritolu juba need esimesed kundakultuuri elanikud. Aga praegu, noh, viimasel 4-5 aastal, vaat siis on valitsenud juba uus seisukoht, jah, kus on oma sõna öelnud nii geneetikud kui ka siis keeleteadlased ja nende järgi siiski varasemaid kultuure ei ole võimalik siiski seostada otseselt soome-ugri rahvaga või rahvastikuga. Ja no, keeleteadlaste järgi siis nii-öelda Läänemere soome keeled need jõudsid siia umbes siis 1000 enne Kristust, nii et nad on 3000 aastat siin olnud Läänemere soome keeled, eks ole. Vaat, asi on selles, et keeltes on mitmed sellised sõnad, mis on siis teiste soome-ugri keeltega sarnased ja seal nendes Läänemere soome keeltes on juba selliseid pronksi ajal kasutusele tulnud sõnu, mis on sarnased siis
seal kaugel ida pool olevate soome-ugri rahvaste keeltega. Nii et, et nad on siis pidanud koos olema veel siis pronksi ajal. Ja nüüd arheoloogilise poole kirjutas siis kokku Walter Lang, tema on meil kõige suurem spetsialist pronksi ajal ja meie kõige tunnustatum arheoloog, aga tema on siis arheoloogidest ainus, kes, kes kuulub siis ka teadustakadeemiasse, nii et ta on siis akadeemik. Ja tema siis andis välja raamatu Läänemere Soome tulemised ja võt seal on tal juttu ka üpriski palju nendest, nendest kindlustatud asunatest. Ja no selle uuema teooria järgi siis tõenäoliselt meil on, no seda ei ole varem märgatud, et pronksi aeg, mis algab 1800 enne Kristust umbes, et pronksi aeg esimesest poolest on meil mustisid vähe, et siin võis tähtavasti toimuda ka mingisugune loodus katastroof, et, et osa rahvas suri välja, nii et siin oli nagu ruumi olemas ja siis kusagil, ütleme 13. sajandil enne Kristust, võis siia Eesti rammiku pööndisse tulla siis Skandinaavia rahvastikud, kes hakkasid siin siis ehitama neid kivikirst kalmi. Siis need ilmuvad ja need on siis Skandinaaviaga väga sarnased. Aga seejärel tuleb uus rahvastiku laine, kes on pärit kusagilt sealt noh, Volga Oka vaheliselt alalt, ka eriti just Moskva jõe ümbruse aladel. Ja noh, sel ajal on seal eeltjaakova kultuur ja nemad tõenäoliselt siis vähe haaval liiguvad. Noh, lihtsalt rahvastiku kasv oli piisavalt suur, nad vähe haaval liiguvad ja jõuavad siis ka siia Väina äärde ja siin noh, osaliselt nad jäävad paigale ja siis mingi hulk rahvastikus siis teatud aja möödumisel siis jõuab siia Eestisse. Aga nemad siis tõenäoliselt ongi rajanud need kindlustatud asulad. Vähemalt, sest teisi neid kindlaid mustiseid, mida saaks seostada siis ida poolt tulnud rahvastikuga meil ei ole. Aga need kindlustatud asulad on meil väga sarnased nende nii Väina ääres olevate kindlustatud asulatega, kui ka siis seal Venemaal olevate kindlustatud asulatega. Seal on siis Jaakova kultuuri mõistised ja tegelikult seda sarnasust nähti juba siis 1930. aastate lõpus, kui oli Iru linnust kaevatud ja kui oli kaevatud siis ka Asva seda kindlustatud asulat. Ja no võt, Jaakova kultuuriga on see häda, et seal ei tunta kalmeid. Ei ole päris selge, kuhu maeti. Seetõttu need DNA uuringud ei ole veel päris lõplikult kindlaks teinud veel seda. Aga tõenäoliselt, jah, siin nad siis segunesid selle varasema kohaliku rahvastikuga ja lisaks ka nende nii-öelda proto-germaani rahvastikuga, kes meil siin elas Põhja-Eestis ja Lääne-Eestis ja kes oli siin rajanud kivikirstkalmeid. Nähtavasti ka need kindlustatud asulad elanikud mingi aja möödumisel hakkasid ise oma surnuid vaatma kivikirstkalmetesse. Vaat need kivikirstkalmetest olevaid luustike on uuritud, nende DNA-d on uuritud ja seal on nähtud, et teatud möödumis on seal täiesti sellised Läänemere soomlastele iseloomulikud jooned, mis sarnanevad siis ka idapoolsete soome-ugrilastega. Nii et muidugi seda on nüüd väga raske ette kujutada, mis siin ikkagi toimus. Siis kui nad siia jõudsid ja miks nad hakkasid siis oma asuleid kindlustama, miks nad asusid siis kindlustatud asulatesse. No kindlustatud asulatesse pidi kindlasti ikka asuma või neiti rajama ikkagi sellepärast, et oli nagu mingisugune oht. Oli mingi oht, keegi võis rünnata. Aga nüüd nende kindlustatud asulate kaevamine on näidanud seda, et nad väga aktiivselt tegelesid metalli valuga, tähendab pronksi valuga. Ja vaat see võis anda sellist rikkust ja jõukust. Pronksi nad said nii-öelda siis pronksi kangide kujul või katkelejad esemete kujul ja seda nad käisid tõenäoliselt toomas ka teiselt poolt siis Läänemerd,
siis Skandinaaviast, eriti Lõuna-Skandinaaviast, kus seda pronksi liikus rohkem. Ja siis siin tegeldi siis pronksi varuga valati uusi esemeid, need olid piisavalt kallid ja sealt kogunes ilmselt see jõukus, mida oli vaja siis ka kaitsta. Nii et kindlustad asulatele jah, kerkisid siis, noh, mitte küll tugevad, aga oma aja jaoks ilmselt siis sobilikud kindlustused. Ja ei ole muidugi võimatu, et tegelikult nad suutsid ka siis siin nii-öelda võimu võtta, et nendest kujunes selline ülikond. Ja seda olid nad ka siis siin Irulinnusel. Ja nüüd on vähesed sellised leiud, mis võivad meile rääkida midagi omaaegsest sõjapidamisest. Võt, kui toimub mingisugune lahing, mingi võitlus, mingi linnuse pärast, ega suuremad relvad pärast lahingud kogutakse üles. Aga on üks relvaliik, mis jääb maha ja mis võib jääda ka kultuur tihti ja need on eelkõige noole otsa. No ma olen ise tegelnud rohkem hilisemate nooleotsidega, mis on leitud teistelt linnustelt ja sealt on täiesti selge jah, et kui me tahame saada mingisugust informatsiooni, kes on linnust käinud piiramas, siis näitavad seda linnuselt leitud nooleotsad. Linnuse elanike kaotatud nooleotsia on nende hulgas suhteliselt vähe. Aga nüüd Asva, Iru ja Ridala kindlustatud asuvate nooleotsad on ilusasti läbi töötanud Heidi Luit, kes tegeleb meil luu esemetega. Ja siin peab ütlema, et kõige suurema rühma moodustavad sellised hästi saledad nooleotsad, mille on taga väikesed kisud, mille on küllaltki teravad siis servad. Ja nad on suhteliselt kitsad. Üks siin on neist, noh, ilusamad on sealt ilust ja asvast leidnud, aga üks näide on tegelikult siin ka ilust. Ja vaat need nooleotsad, need tegelikult sobivad kõige paremini sõjaliseks kasutamiseks. Vaat kui need nooleotsad on siis varrekülge pandud, siis nad on varde on tehtud selline pragu, nende roots on pandud siia praa sisse ja siis see on kinni mässitud. Ja tõenäoliselt, kui selle noolega sai siis vastane pihta, siis see noole ots võis tal küllalt sügavale siis liha sisse tungida. Ja kui üritsin välja võtta, vaat siis ta varast tuli kergelt tagalt ära, aga need kisud hakkasid tal haavas valu tegema. Ja igastas see mees oli kindlasti võitlus võimetu. Vaat jahinoole otsad, need on teissuguse välja nägemisega. Need on sageli sellised õhukesed ja laiad, tähendab, et nad tekitaksid siis metsloomale küllaltki suure haava. Ja et sealt haavast siis hakkaks verd intensiivsemalt välja voolama, et see loom ei põgeleks eest ära otsama. Nii et need linnustelt leitud nooleotsad on jah, tavaliselt sellised suhteliselt kitsed ja teravikulaadsed. Ja need võiks olla siis tõelid, mis näitavad, et neid kindlustatud asulaid on oval ajal käidud ka piiramas. Aga kes neid piiras? Kes valmistas need nooleotsad? Seda me ei tea, sest no ütleme, see germaani elanik, kes mattis oma surnuid siis nendesse kivikristkalvetesse. Kivikristkalvetesse haua panusena nooleotsi kaasa pole pandu. Tühki nooleotsi on kivikristkalvest leidnud. No lihtsalt ei olnud seda kommet, eks ole. Me ei tea seda. Aga neid asulaid ei ole meil veel kaevatud. Sellised avaasulaid näiteks, kus võisid need siis siin elanud protogermaanlased siis kasutada neid asuleid, pole kaevatud ja seda me muidugi ei tea. Aga siin on muidugi jah kindel näide, et need kindlustud asulad, et seal elas jõukam kiht ja see jõukam kiht tegelikult võis ka kehtestada oma võimu. Vaat see on nüüd kogu pronksi aeg selle Euroopale väga iseloomulik, et tekivad
sellised suguvõsad või tekivad ülikud, kes suudavad võimu võtta. No päris Lõuna-Euroopas, seal luuakse lausa ju riigid juba pronksi ajal, eks ole. Aga need nähtused on olemas ka siis põhjapool Euroopas. Ja on märke, tähendab ka näiteks Saksamaal Tollensee on üks paik, kus avastati suur siis pronksiaegne nii-öelda lahinguplats. Seal oli niimoodi, et ühe jõe, jõgi, Tollensee jõgi, mis oli piisavalt lai ja seal oli siis jõe ületuskoht ja omal ajal olid need väga soised kaldad olnud ja seal oli hirmus tapatalgu toimunud, kus oli üle 100 mehe oli surma saanud ja siis need laivad jäeti sinna jõe soistele aladele. Nii et need luud on seal säilinud ja on ka kõvasti leide säilinud ja relvi säilinud edasi. Nii et tegelikult sellised teatud riiklikud ühendused ja sõjad olid ka siis selle ajal juba kaugemal. Nii et pronksi aeg on juba jah, selline hästi huvitav ajajärk, kus on siis mitmel pool on juba kerkinud sellised võimsad valitsejad. Nii. Ja vaat pronksist odaots, Iru kindluste tasunast on leitud ka üks pronksist odaots. No odasid on meil sellest ajajärgust ikkagi suhteliselt vähe. Pronks oli kannis ja oda on piisavalt suur relv. No see odaots on küll üks väiksemad odaots, aga meil 4-5 odaots on, tähendab, et meil pronksi ajast üldse on. Nii et ta kindlasti oli mingisuguse ülikoma. No seda tüüpi odaotsi, jah, neid on üks on veel Saaremaalt leitud ja siis on neid teada Soomest ja Skandinaaviast. Ja põhimõtteliselt võib see pärit olla siis Skandinaaviast või sealt toodud siis oda otsa eeskujul on siin koha peal siis valatud. Nii. Aga nüüd liigume veidi kõrval. Nimelt Walter Lang, tema siin peaaegu kümme aastat tagasi avandas ühe artikli Kalevite kange rahvas, see ilmus keeles ja kirjanduses 2012. Enne seda ta pidas ühe ettekande seal Tartu Ülikooli, siis me kõvasti arutasime selle üle ja kuna ta nägi, et me oleme tema mõtetega täiesti nõus, siis ta selle avandas ka ära. Ja ma hästi lühidalt siin ütlen, et seal selle artikli põhisisu on selles, et ta üritab selgitada siis sõna Kalevi päritolu ja leiab, et see on eesti keelde üle võetud siis balti keeltest ja nähtavasti sõnast kalvis, mis tähendab tänapäevani leedu keeles siis seppa. Ja see sõna on siis ajajooksul on siin muutunud tõenäoliselt ka terminiks, millega on kutsutud ülikuid. No tegelikult on seal artiklis on väga palju juttu ka sellest, kuidas on meil nii keeleteadlased, aga siis ka etnoloogid ja ka ajaloohuvilised on siis üritanud paika panna seda Kalevi sõna päritolu ja selle omaaegse tähendust. Aga siin Walter Lang toob esmajoonis esile siis Annisti seisukohad ja ta on Annistil on sama mõte, et August Annist on sama mõte, et Kalev võib tulla jah, balti keeltest ja tähendab siis sõna kalvis ja võib siis tähendada sellist üliku nimetust. Vaata, meil on Hedriku kroonikast on nagu kogu aeg üle võetud see ülikute termin vanem. Ja siis on loodud nagu selline ettekujutus, et see vanem tähendab, et see on siis rahva poolt valitud juht, mis on. Aga noh, tegelikult Hedrik kasutab küll jah sõna seniores, aga ta kasutab noh, erinevaid terminid. Ta ei tea täpselt ilmselt, kuidas siis neid nimetusi, mida need eestlaste poolt kasutatud nimetused tähendasid. Ja meie vähemalt arheoloogid oleme kokku leppinud, me üritame hakata vältima või väldime seda vanema mõistet üleüldse. Räägime parem siis juba ülikutest. Ja see
Sepp, tähendab, omal ajal võis tähistada ülikut, tähendab, hakkas tähistama ülikut, esialgu oli ta proksivalaev. Proksivalaev olid muidugi ühiskonnas kindlasti väga kõrges seisus, sest nad olid küllaltki rikkad. Nad võisid endale lubada siis kaaslasi, kellega koos käidi siis üle mere proksi toomas ja edasi. Ja see kaaskond, see oli ühtlasi ka siis seda kindlustud asunat kaitsmas ja edasi. Nii et nad võisid saavutasid sellise prestiisi ja saavutasid võimu. Võibolla see oli ka põhjus, miks siis hakkas siin nende keel valitsema. Miks need protogermaanlased ja see varasem siinne elanikkond järk-järgult hakkas üle võtma seda keelt, mille tõi kaasa need kindlust asuvate elanikud. Nii. Et see hakkas tähistama ülikud. Nii. Aga nüüd veel kord tagasi Iru linnuse juures. Iru linnuse juures on hästi huvitav see, et ega arheoloogid väga pikka aega ei tea üldse Iru linnuse. Olevaks olnud. Esimesena avastas arheoloogid jaoks Iru linnuse siis Balti-Saksa arheoloog ja ta oli kooliõpetaja ja selline hobiarheoloog Artur Spreckensen. Hiljem ta on seda küll rääkinud, et ta avastas selle enne 1919. aastal. Ta luges Kalevipoega ja hakkas siis vaatama Kalevipojas siis kolmandat lugulaulu. Et kus see Kalev ja tema naine Linda võisid elada. Ja seal kolmandas lugulausulus on juttu seda, Kalev on juba surnud ja siis tuleb see Soomesse Tuusla, kellele Linda eelmiste meelmise tahab Linda täna röövida. Ja ta tuleb Irumäe. Ja siis ta tuleb paadiga Iru väele ja siis Kalevite karjakopli veer temane paadi, eks ole. Ja siis ta röövib Linda ära, Linda muidugi hüüab ilmsti appi ja siis äike ja pikker tulevadki talle appi. Nii et kui Tuuslar üritab teda siis paati vedada, siis teeb ja siis pikker välgulolega siis põrutab nii, et Tuuslar langeb nagu surnu maha. Ta tegelikult ei olnud surnud küll, aga siis Linda muutus selle tagajärjel siis kõrgeks kalju kivipakuks kivisambaks Irumäel. Aga nüüd see rahvapäraselt see Iru linnamägi, see on nagu üks osa sellest Irumäest. Ja nähtavasti see kivi sammas, see on siis Iru M. No seda küll alles ei ole, tähendab, see lõhuti ära ja väidetavalt on ta siis Iru Pirite jõe silla sisse on need kivid pandud. No hiljem on tehtud kuidagi uus. Aga see Iru M, tähendab, temal on nähtavasti aja jooksul igasuguseid tähendusi veel antud, aga ta on rahvatraditsioonis hästi olulisel kohal olnud. Kõik, kes tulid siis ida poolt Tallinna, tulid seda tee äärt mööda ja siis on teatud nagu ohverdamisest ja rituaalidest, mis selle Iru M juures pidi tegeda. Nii et selles mõttes on ta jah, ääretult oluline. Aga muuses huvitavad see, et on Walter Lang, eks ole, mida kirjutas lugu Kalevitest, eks ole. Ja tema oli ju Iru linnust pikka ajaga uurinud ja edasi, et see materjal oli ta kõik käes, aga ma ei ausalt ei teagi. Miks ta selle Kalevite loo juures, selle artikli juures siis nagu Iru välja jättis? Kas ta oli lihtsalt ära unustanud, et tegelikult Spreckensen, kes hakkas Kalevimaa järgi otsima siis seda vana Kalevi, seda elupaika, siis tema leidis siis ka Iru linnamäe. Aga nüüd mõned aastat tagasi tuli välja üks selline hobiarheoloog või detektorist Raul Anjan, kes siis
kelle eestvedamisel ja rahastamisel antakse välja siis pilt teepost Kalevipoeg, seal peaks tulema vist 7 köidet. Ja vaat tema käis välja hüpoteesi, et Kalevi kodu oli Iru linnuses ja seal siis sellest ta rääkis siis pealtnägija saatejuhtidele, nii et 2016 oli üks lõik siis pealtnägijas. See on internetis ka olemas, nii et kui kirjutada sisse asjatundjad leidsid Kalevipoja kodu, siis on võimalik seda lõiku ka seal internetist vaadata. No see Anjan tähendab tema muidugi rõhutab selle Iru linnuse juures seda Iru linnuse kasutamise teist perioodi, seda 6. kuni siis 11. sajandit. Ja ta jah, mainib korra, kas ta Proksis ulatus ahju, aga tema ettekujutus on ikkagi selline, et see Kalevipoeg, see on pärit nagu rauaajast ja see Kalevi linnus oli ka seal ikkagi rauaajal. Ja noh, jah, kui vaadata siis ütleme teisi Kalevipoja lukusid, siis jah, tema käib ju Soome Seppa juures ka mõõka tegemise nii edasi. Aga mulle tundub, et tegelikult on nüüd see Kalevi loo algus on ikkagi pärit pronksiajast. Sellepärast, et kui me vaatame veel siis olulisi neid momente, kui vana Kalev sureb, siis ta maetakse ju Toobiale, mille linda siis ta naine kokku kannaks ole. Siis on Ülemiste järves on lindakivi, mille kohta räägitakse ka, et see, kui ta kandis neid kive, eks ole, üks kivi kukkus ja siis ta hakkas nutma ja siis tekkis seda järv. Tähendab, selle Kalevipoja eepuse, see algus otsust, et olulised tegelased kõik, eks ole, ja nendega seotud paigad on just siin Tallinna ümbruses ja Iru ümbruses. See tõttu, ja see Iru vägi, seda on kokku Kalevipojas 6 korda mainitud. Nii et, vaadake, kui me vaatame kasvi näiteks, no läheme kasvi siis Homerose ja Iiliese juurde. Iiliese see eepose sisu on Trooja sõda. Trooja sõda toimub pronksia 13. sajand. Ja no Homerast on need lood siis nagu kokku pannud ja siis on selle nagu eepose laadse teose siis, no ta oli ise nime, tema kirjutada ei saanud, aga kusagi tema elas ilmselt kusagi 8. sajandil enne Kristust. Aga siis need hiljem on teised kirjutanud kusagil kas 7. sajandil enne Kristust seda Homerose lugu üles. Kui Homerus lugeb see Trooja sõjas, mida nad kasutavad? Nad kasutavad siis pronksist odavotsi, nad kasutavad pronksist mõõkasid tähendab. Kogu see tegevus toimub pronksi ajal. Aga vanas Kreekas pandi see kangelas lugu kohe kirja või suhteliselt kiiresti kirja. Aga meil ei olnud kedagi, kes seda algset Kalevi lugu ja tema vägeva poja lugu oleks kirja pannud. Meil oli rahvasuus, kogu aeg levisid need lood ja legendid, eks ole, ja loomulikult võeti kogu aeg juurde ühteist. Ja muudeti seda sisu, sest meil on juba ju Kalevipoeg võitlen juba raudmeestega ja teedasi ja nii et siin on need ilisema näiteid palju. Aga see Kalev kui selline üliku nimetus, see on täiesti tõelaulide ja see võis ka olla selline võimas mees, kes siin Iru linnuses oli, et tema järgi siis teatud aja neid ülikuid kutsuti siis Kaleviteks. Aga kui kaua seda me ei tea? Ja noh, Kalevipoja enda need tegemised ja seitlused, need seal on muidugi jah mingisuguseid märke ka nendest teistest vägilastest ja vägilasiidudest, kus juures need on omal ajal olnud ikkagi nii tuntud, et need on jõudnud ka nüüd sinna idapoole Põhja-Venemaale, nüüd ta Soome-Ugri rahvaste juurde ja isegi vene folkloori, sellepärast, et see Kolõvan ja need Kolõvantsed, need on ka tegelikult olnud seal mingid vägilased ja samal ajal ka venelased on nimetanud siis ju Tallinnat, on nimetanud Kolõvan, tähendab, see on otseselt seotud enne Kaleviga. Nii et need pärimused
No vot on tähendab nende Vene-Ukrainades ja pärimustes, vot seal on ju teisigi võimsed soome-ugrilased, keda on kõvasti alustanud. Kõige uhkem vend on ju Ilja Muromets. Ta on siis ühe soome-ugri rahva siis Muromite kangelane. Ja võib-olla on ka ajalooline isik olnud. Nii et Iru linnuse leiud meil tegelikult võimaldavad ka paika panna siis Kalevi kodu. Nii, aga hää küll. Vaatame siis nüüd järgmiseid huvitavaid leide. No Iru linnused on ka muidugi üksikud selliseid odaotsi üksikud leide 5-6 sajandist, aga uhkevad leiud on muidugi proosa kivikaldest. Kuda linnusel on nii, et linnusele suuremad asjad linnaljad maha jääb. See on väga enamlik, kui mingisugune asi maha jääb. Ja see peab olema siis, et on mingisugune totaalne tulepahju on linnuses, et sinna jäävad siis asjad maha ja siis nii-öelda kaitselajatised varisevad sinna peale ja sinna alla nad jäävad. Samal ajal kalmetega on nii, et kalmetesse pannakse leide kaasa ja pannakse uhkeid leide kaasa ja proosakalmesse kalmest on midugi 5-6 sajandist on mitmed huvitavaid selliseid odaotsi. Sealt on ka koguni, jah, see on nüüd hästi huvitav odaot, see on oma ajakohta, siis 5-6 sajandi kohta on küllaltki suur või õigmini pikk, ta on 45 cm pikk, ta on sellise kõrgema keskharjaga odaots, et sel ajal üldiselt odaots, nii pikki odaotsi on suhteliselt vähe, tähendab, millel on nii pikk selline tera. No siis on üks huvitav sõjanugaga, mis on sealt välja tulnud. Ja siis on üks selline terve kilvikupa ja siis kahe kilvikupla katketunga. No kilvikuplad tähendab, need käisid siis ümarkilbi keskosas ja siin see ümarkilb, mis oli tehtud tegelikult puulaudadest, siis tal siin taga käis selline liist, noh, mida on nimetatud ka kammitsaks ja siin väljaspool oli see kilbi kuppal ja siin see osa oli nagu käepideveks ja siis sa haarasid sealt kinni tegelikult nii, et osaliselt rusikas jäi selle kupla alla. Aga tegelikult see ümarkilp oli sellepärast ääretult hea, et nii jäi su käsi täpselt kilbi raskus keskmesse. Ja seetõttu oli siis ümarkilbi kasutaja väga lihtne ja kerge seda kilpi liigutada. Küll tõsta, langetada ja ühele või teisele poole tähendab, et ta oli väga hästi käsitsetav. Nii. Ja aga neid kilbikuplad on meil Eestis suhteliselt vähe ikkagi. No nüüd kõige suurem kogus tuli neid kilbikuplaid, tähendab sealt Salme laevmatusest välja. Seal oli niimoodi, et seal oli ju 4 kihti sõdalasi üksteise peale vaeti. Ja siis see kõige pealusele, neile olid peale matud kilbid, kõige pealusele kihile. Tähendab, nemad pidid siis ilmselt siis kaitsma need kilbid siis ka tagapool olevaid mehed. Ja proosa kalmest on leitud siis vähemalt ka kahe selle kilbi kammitsad. Need üks on peaaegu täielikult olemas. See on vist näitusel väljas, nii et ühte kammitsa katket on siin võimalik ka teil vaadata. Nii et ta keskmine osa on ta laiem ja see on ümara kujuga. Ja siis on sellest ajärgust on ka üks mõõgatuppe otsid. Siin me mõtleme, et mõõgatupp on küll suhteliselt lihtne see proosa kalmest, aga see ees mõõga pideme nukk on hästi uhke, see on kullatud ja taalised mõõga nukud on mujalt leitud siis väga uhkete mõõkade juurest, neid nimetakse rõngas mõõkadeks ja need on selliste nii Põhja-Euroopas kui ka Lääne-Euroopas osaliselt isegi ulatuvad jah Prantsusmaale välja. Ja siis need on väga sellised kallid ja luksuslikud mõõgad, mis on siis omaaegsed ülikute juurest. Need nimetakse rõngas mõõkadeks, sest neil on siin nupu kõrval on siis kaks rõngast. Üks on jäigalt kinnitatud, teine käib siit läbi
ega selle kohta täpselt teadet ei olegi, miks see rõngas peab seal olema. Aga üks võimalus on see, et Skandinaavia saagades, vähemalt viikingi ajal, on siis paaril korral on mainitud seda, et mingi kangelane, kellel on siis mõõg käes, et ta riputab mõõga käele või jätab mõõga rippuma. Tähendab, sealt sellest rõngast võis läbi käia nahkrihm. Ja tähendab, see nahkrihm oli tal ümber randme. See tähendas, et mõõk oli väärtuslik ja lahingu käigus, kui ta kas pareerides sai nii tugeva hoobi, et mõõk lendas käest ära, siis see ei lennanud kuhugi kaugele, vaid see jäi tal ikkagi siis randmega seotuks ja ta sai mõõga uuesti kätte haarata. Aga ma ei tea, kas see rõngas on siis sel otstarbe. Ja nüüd kõige uhkem leid on muidugi siis selline inimnäo kujuline, mida on ka peetud draakoniks. Kaupo teemad ise nimetas ta proosa pointuks. Siin on külje peal on kaks inimnägu ja siis siin ees on inimnägu. Ja eestvaade on midagi hästi huvitav. Tähendab, jah, seda nüüd keegi täpselt ei tea. Kus seda eset kasutati? Ta on hästi peen, hästi huvitava ornamentiga, väga täiuslik ornament. Seda on ka lääne uurijad vaadanud, lääne kunstiajaloolased vaadanud. Aga kindlat otstarvet ei teata. On pakutud välja, et see võis olla mõõga vöö mingi pannal. Tähendab, isenesest mulle tundub, et ei saa ka välistada. Tähendab, et järsku on see olnud siis analoogilise mõõga nupp, nagu on need rõngas mõõgad olnud. Üldiselt on küll niimoodi, et need kaheteralised mõõgad, nendel on mõõga nupp on sümmeetriline. Aga kui me vaatame seda rõngas mõõga, siis tegelikult siin on siis väike kõrvale kalduvus, on siis tõpusümmeetrial, on need kaks rõngast, eks ole külje peal. Aga võibolla siis ka see on selline eriline kalle olnud siis kõrvale, et siin on see nahkrihm käinud siit habere vahelt läbi. Aga ei saa mitte millegagi seda tõestada. Ja peale selle siin jälle vastu räägib selline asi, et Snartemos on Norrast on leitud üks selline matus, kus on siis selline uhke rõngas mõõk. Ja et sealt on midagi analoogilist, aga ilma selle üle osata siis samast hauast leitud ja mõõga käepideme lähedusest. Aga see ei ole muidugi nii uhke kui see proosa leid. Vaat selle proosa pointuga seoses ja selle uhke mõõga peaga seoses, aga sealt on veel tulnud välja mitmesuguseid sellised kullatud naaste. Ja siin on üks selline naast, mida on peetud näiteks ka võimalikuks mõõga tuppe siis osaks. Nende põhjal on isegi välja käidud. Need skandinaavepärased leid on seal veel, et kas mitte järsku ei võidud sinna see Rootsi kuningas Ingvar. Tähendab, ajaliselt see Skandinaavia saagade järgi on siis ajaliselt see proosa kalve nagu sobi. On nende Rootsi kuningate lugu on nii paika pandud, et tõenäoliselt siis saagades räägitud Ingvar käis siin sõjaretkel umbes aastal 600. Nii et ta põhimõtteliselt ajaliselt kui klappi. Siin vahepeal on väidetud, et tõenäoliselt ikkagi see Ingvar on sinna Saaremaal, sinna Salmesse maetud. Aga Salme matuste puhul ajaline distants on kahjuks väga suur, sellepärast, et Salme need matused pärinevad umbes siis 750. Aga Ingvar sai siin Eestimaal varem suur. Kui hakata muidugi mõtlema, et Ingvar maeti Atsteini nimelisse kohta Adal süslas, Adas üsna kohta on arvatud, et see on siis olnud Läänemaa ja Atstein, see on kivi kiidepäe,
aga ega sealt ei ole keegi kusagil kunagi veel leidnud. On otsitud küll Imbori matuse paik. Aga samal ajal see kivi, see suure võimsa kivina nägi kindlasti omal ajal välja ka see Toompea. Toompea rahn, eks ole, suur esitetung ja Kalju rahn, mida tänapäeval muidugi nii hästi ei saa enam eristada, et tornid rikkuvad ära kõik, eks ole. Aga omal ajal, kui lage oli, siis võib-olla mere pealt paistis sellise suure võimsa kivina, eks ole. Aga muidugi, mis siin vastuolu tekitab selle Ingvari looga on see, et kui vaadata siis proosa kalme selle aegseid leide, siis seal on ühelt poolt on selliseid väga uhkeid ja kalmeid esemeid, mis on pärit Skandinaaviast. Teiselt poolt, mis on pärit hoopis ida, Volga keskjooksu aladel. Ja vaat, see näitab pigem, et siin on tegutsenud mingisugune väga selline osa kaupmees, kes on teinud pikki kaubaretki ja vaat sealt on ta saanud tulu ja sealt on ta kaasa toonud siis ka igasugused erinevaid esemeid. Nii. No muidugi viikingi aegsetest leidudes torkad väga hästi ilusesti silva siis nooleotsad, mida on siis kirulinnuselt leitud 9 ja need kõik esitavad selliseid nooleotsi, mis on olnud siis väga tüüpilised just selle aegsetele viikingitele, nii et neid on kõige arvukavalt leitud just siis Rootsi alad. Ja irulinnust on nähtavasti käinud piiramas ka ikkagi viiking. Ja no neile analoogilisi nooleotsi on veel Põhja-Eestist välja tulnud näiteks Purtse tänakalda linnuselt. Ka seal, see ei jää merest üle üldse kaugele, ka seal võisid, et siis viikingid ka mingil momentil piiramast käia. No ma ise olen tegelnud üpris palju nende nooleotstega, ma panin siia mõnikeid võrgus pilte siis Otepää nooleotstest, aga nendest ma muidugi pikemalt teile rääkima ei hakka. Siin on jah, aga siin tahab muidugi tähelepanu juhtida, et tegelikult viikingiaegsed nooleotsad on levinud meil Eestis nagu laiemalt. Üks on näiteks jõudnud isegi Otepää linnusele ja siis on Rõuge linnusele jõudnud. Aga Otepää linnused on põhiliselt venepärased nooleotsad. Ja no eestlaste endi nooleotsad, need on olnud kas siis rombikujulised või siis sellised veidi laiemad lapikud tähendab. Vaat need on tulnud nüüd välja siis Maidla kalmest. Ja noh, kalmesse maeti siis ilmselt mõni vibulaskja, kellele siis pandi ka nooled kaasa. Nii, ja nüüd järgmine rüht proosa relvaleidevad, need on nüüd siis muinasaja lõpusajanditest, need on siis 11. tuli 13. sajandist. Ja no see on muidugi jah ajajärg, kus kaasa pandi, ütleme, mõõkadest pandi ikkagi ainult mõõga osasid. Ja on muidugi odaotsi, on mõnikad isegi päris uhkeid ja sellised kvaliteetsed odaotsi. Neid jah, kalmetest võib leiduda, proosast on ka mitu leitud, aga osa meist on sellised ainult katkendid, nii et noh, sageli need esemed öelda surmad. Siis on leitud seal kolm sellist noakujulise lehega viska odaotsa. Need on sellised omapärased viskaodad olnud, mis on olnud väga tüüpilised eestlastele. Ja no, siin on näiteks Tallinnas Toompealt. See on nähtavasti siis päris muinasaja lõpust. Ja nendega on tegelnud meil siis üks kunstiakadeemia magistrant, siis Jaanus Vant kirjutas nendest oma magistritöö ja siis Jüri Peets aitas tal neid otsida ja pärast otsis veel juurde. Ja nad kokku Eestist leidsid 152 seda tüüpi viskeoda otsa. Ja kui võrrelda, kui palju on naaberaladelt, no Lätist nad suutsid kirjanduse põhjal registreerida ainult 13, Soomest 26, siit loode Venemalt 22, Leedust 13, Valgevenest 24. No ilmselt on jah, kogu kirjandust ei saanud kätte, aga selge on see, et need on siin Eesti alal väga laialt levinud olnud. Ja need noakujulised viskeodad olid nähtavasti ka siis muisse vabaduspõitluse ajal kasutusel. Ja noh, Hendrik räägib oma kroonikas, et eestlased heitsid või viskasid odasid
nii nagu vihma sadas siis vastaste peale, eks ole. Et nad suutsid jah, päris suurt edu saavutada, aga ei saa välistada, et viskonade viskamisel kasutati ka siis viskepuu abi. See on nagu põhimõtteliselt nagu käepikendus, seal taga on konks, see viskoda paned sinna konksu peale ja nii on võimalik siis väikse harjutamisega lennutada oda tunduvalt kaugemale. No, Jaanus Valt proovis ka teha ja tegi selle puu ja tunnise harjutamise järel oli ta võimeline sellega viskodasi kusti lennutama 60 meetri kaugusele. Et see annab väga suurt efekti. Ja siin on näha üks foto, mille ma internetist leidsin, et see ei ole mitte midagi keerulist, aga sellised 10-12 aastased tütarlapsed võivad selle viske puu abil siis odasid visata küllalt kaugele. Nii, no jah, mõõkadest, siis on ainult nagu sellised kaitserauad. Ja siin Proosa Kalmest on nüüd üks selline suhteliselt pikk rauast kaitseraud. See on juba tüüpiline kaitseraud nendele mõõkadele, mida kasutasid ka ristisõdijad. Nii et see on 12. sajandi ja 13. sajandi alguses väga levinud, aga taolisi kasutatakse ka hiljem. Üks on muidugi Proosa Kalme, selline kaitseraud on peenemalt välja töödeldud ja otsad on sellised pasunakujulised. Võt, seda tüüpi kaitserauad on Lääne-Euroopa relvadel väga hästi tuntud, aga need jäävad siis dateeringu poolest siis vahemikku 1200-1350. Nii et need natukene isegi hilisemad kui siis muiste vabadusvõitlus võib olla. Nii et. Ja siin on üks selline mõõganupp, mis on ilusesti ornamenteeritud. See on väga haruldane mõõganupp selles mõttes, et Eestis on midagi analoogilist leitud ainult siis Uugla kalvest. Aga Mati Vander, kes on enda mõõkadega tegelnud, tema arvates võivad need tehtud olla siis kas kuralaste poolt või on siis Eesti oma sepaka järsku siin mõnasaja lõpul teinud taolisi mõõganuppe. Aga kõige rohkem on sellised kettakujulisi mõõganuppe ja võtta, et kettakujulisi mõõganuppe, neid on siis 12-13 sajandil siis kasutatud üpris palju, nii et need on ka kõige tüüpilisemad siis mõõganupud, mis on siis olnud ristisõdujatele. Ja siis üks on selline kaksikooniline mõõganup. See on nüüd mõõganup, mis kaalub 606 grammi. See on tegelikult väga raske. See näitab, et see peab käima juba küllaltki pika mõõgateraga küljes. Sest mõõga nupu funktsioon üks on see, et ta aitab sul mõõga käes hoida, et käsi ära ei libiseks ole. Aga teiselt poolt mõõga nup peab ka tasakaalustama mõõga. Sest mida pikema teramikuga on mõõg, seda raske peab olema mõõga nup. Ja see võib olla siis, üldiselt on seda tüüpi kaksikonilised sellised mõõga nupud on iseloomulikud siiski 13. sajandi lõpule 14. sajandil. Aga jah, kas tõesti sinna on nii hilja ka veel kedagi maetud, et see on nüüd hästi huvitav küsimus sellepärast, et jah, kuna seal on Proosa Kalmes on maetud ju põletusmatus, et siis on konkreetseid siis matuse kompleks ja seal välja eristada küllaltki keerukas. Ja Kalme on mitmel korral on seda lõhutud ja seetõttu muidugi kõik ei ole täpselt paigas, kuigi Kauko on oma nendes ülevaadetes välkinud ka siiski, et seal Kalmest on leitud siis põletamata inimlui, aga minu teada vist ühtegi sellist korralikku tervemat skeletta sealt leidnud, nii et need küsimused jäävad lahti. Nii, aga nagu ma ootamatult märkan, ma olen juba teie aega kuritarvitanud. Mul lubati jah, rääkida küll 45 minutit, aga vaata hakkasin lobisema. Ma olen ülikooli sarjunud ikka korraga juttis panema poolest tundi, nii et see on normaal. Nii, aga võibolla on teil tekkinud küsimusi, millele ma oskan vastata. Mul on üks küsimus.
Soome õpilased olid Eestisse, siis Tronksi töötus oli neile tähtis, mis aitas neid olla edukas, aga need protogermaanlased, kes olid siin juba enne, neile oli ju Tronks tegelikult tuttav ja nad kasutasid seda või siis mitte? Jah, võisid küll kasutada, kindlasti kasutasid, sellepärast, et seal oli sen ajal juba siis Pronks olemas. Aga no muidugi Pronksi ajal kõik inimesed ei kasutanud Pronks, sest Pronks esemed olid piisavalt kallid, eks ole, et seda said sellised jõukamad kasutada. Ja nähtavasti need maaharijad on need, kes siia saabusid, et neil eliti palju seda Pronks esemed ei olnud ja millegi pärast ei tulnud nendega kaasa siia neid Pronksi valajad. Nähtavasti neil oli seal omal äri. Läks nii hästi ja nad kuhugi ümber asuma ei hakanud. Aga võib-olla olid nad seal ka võimukantid. Täpselt samuti seal Skandinaavias. Juba selle pärast ei hakanud siia tulema. Aga vaat, sellistele, see on väga huvitav küsimus, et kahjuks jah, vastata väga raske. Ma ei proovin see küsimus selle Kalle ja Kalle. Jah. Sa tagupidine varianti tulemine on Kalevist kui nii-öelda suurest nii-öelda pronksimistist, kes levisid ka nii-öelda Läti aladele, sai seda sõnaheliks ja ei kallis. Vastupidi. Ei vaevalt tähendab. Sellepärast, et me teame tähendab nii-öelda nende tulekud siia. Et täpselt samasugused kindlused asulad on ka Läti alad. Ja ka Leedu alal. Ja seal need sõnad säilisid siis tänapäeval sepa tähenduses. No, Leedus on selles suhtes see isegi mõõk on kalamas. Ja seal on jah, need terminid täiesti olemas. Meil muidugi see ilmselt seoses siis selle raua tootmisega ja raudesemetega siis võeti kasutusel uus sõna rauavalmistaja ehk sepp, kuigi on meil ka raudsepp. Kus juures see raudsepp, see väidetavalt siis keeleteadlaste põhjal, et see raudsepp, et see on rohkem levinud siis seal Lõuna-Eestis. Et eristada nähtavasti siis nii-öelda sellest pronksi valmistajast. Aga neid Kaleviga sarnasid sõnatüvesid, vaid neid on Balti kirtes tunduvalt rohkem. Nii et jah, seda on noh keeleteadlased, meil on see läti keele kõva spetsialist on ju Lembit Vaba ja tema on ka täiesti seda meelt, et see Kalevi sõna peab siis ikkagi tulema Balti keeltest, et seda tänapäeva läti ja leedu keeles on selle tüvesi sõnu rohkem olemas. Kas see kohaldub siis ka nagu soome keelele, et ka soome keel on võtnud selle üle Balti keeltest? Jah, võib täiesti olla nii. Aga ta soome võib minna siit Eesti kaudu. Aga see on võimalik, et neid Eesti ei ole sidet. Ei ole sidet. Kas on võimalik, et neid ei ole sidet? Kalli selle kalele. No jah, loomulikult võib nii olla. Sellepärast, et kui me vaatame, kui palju on meie keeleteadlased kirjutanud selle sõna Kalevi päritolu kohta ja neid võimalusi, eks ole? Sest ma olen kuulnud, et ma ei seda, eks ole, et Kalli kui see inimene on üldse kaugelt Mustamäe äärest. Aha, jah. Ja no Kaleviga, Kalevi sõna päritolu ja lahkas näiteks ka Lennart Meri, eks ole? Ja tema siis lahkas seda seoses Kali ja meresõiduga, eks ole? Ja siis ta sai sealt väga hea võimalusega siis Kaali järve, järvega seostada, eks ole. Aga see on ka sama, samamoodi muidugi hüppotis. See on samamoodi, aga see ei tea, et tõenäoliselt niimoodi, et üks tõenäos, aga see ei kõige olnud. Loomulikult, seda tõesti väga raske. Küsin veel küsimuse, et teil oli ühe kaardi peal, oli Linnust siis nagu asukohad märgitud ja seal eristus väga selgelt Lõuna-Eesti ja samuti siis Haapsalu ja Saaremaa, mis olid nagu põhimõtteliselt täis linnuseid. Samal ajal Põhja-Eesti Harju ja Tallinna linnus olid täiesti tühjad. Et kas sellel on mingisugust seletust,
sest et ma eeldan, et sellisel juhul nagu Harjumaa lihtsalt tundi sellest nii turvaliselt, et nad ei ehitanud linnuseid. Või siis nagu, või siis kaitsesid, et Lõuna-Eesti ja Saare linnused nagu selle Harjumaa nagu ära täiesti, et nad said endale lubada sellist luksust mitte ehitada linnuseid. No siin olid need linnused, mis on nagu eri perioodides, tähendab. Nendega on niimoodi, et meil on Eestis on neid linnuseid ju alates siis pronksi ajast, no siis on küll kindlust nad asulad, aga kuni siis... Jah, just. Jah. Aga siin ma, mida ma kindlalt võin öelda, on see, et tõenäoliselt siis see linnuste vähesus Kesk-Eestis võib küll olla seotud sellega, et ma ei tundu, et ma stokustatud. Siin Harjumaa idapoolse või läänepoolses osas, siin on olnud siis varasemal ajal asustus on tunduvalt hõredam olnud. Mm. Et seal ei ole selle pärast. Aga jah, noh, Kagu-Eestis on neid tõesti millegi pärast rohkem, aga seal on ka väga palju sellised linnuseid, mis on suhteliselt lühiajaliselt olnud. Osa on ka sellised, kus on midagi ehitatud, aga asi on pooleli jäänud. Ja neid on nagu meil viimasel ajal ütleski palju registreeritud. Nii et siin on nagu see, jah, linnuste arv on nagu mõnevõrra suurem, mõnevõrra tihedam on. Aga siin on nagu see Alutaguse ala jälle, tähendab, kus on asustus olnud, siis esiajaloos on tunduvalt hõredam olnud, kus ei ole suurt asustust olnud ja seal linnused ei ole. Kas võib arvata, et seal Kesk-Eestis olid loodusolud, näiteks need soosaared ja oli võimalik pageda siis teisiti varjata ennast? Jah, seda on ka muidugi, jah, on muidugi. Ja siin, muidugi jah, siin nii-öelda Edela-Eesti, siin on täpselt samuti tähendab, see asustus on, muinasaegne asustus on väga hõre. Nii et seetõttu ei ole seal ka linnused. Linnused on ikkagi omal ajal olnud ka mingid keskused, jah. Või oli veel tasne nii palju kõrgem? No, eks siin on sellised soised alasid ka, tähendab. Soised alasid on ka muidugi, jah. Aga asustus on ka, meil ei ole teisi mustiseid ka siin. Ütleme, Pärnuma lõunapoolsest osast on põhiosa mustiseid, mida me teame, hakkavad tulema alles keskaja. Seal on millegi pärast on jah varasema aja mustiseid väga lähes. Kas seal on mingid piirkonnad nagu veeal ei olnud? Rannikul? No mingi rannikul jah mingis mõttes oli, aga meil ei ole muinasajal meil linnuseid enamasti nagu päris mere äärde ei rajatud. Nad on rajatud olnud siis jõgede äärde, aga siis jõe suudest tavaliselt mõned kilomeetrid kaugemale ikkagi. Nii et päris rannikul ei ole, tegelikult isegi see Toompea linnus on selles mõttes eralik, et on päris mereranniku lähedal, eks ole, aga nad on lihtsalt see looduslik asukord on nii hea. Mina tahaks paar sõna kuulda nende mõõkade kaalu kohta, et mis see pronksiaja mõõkad kaalusid ja mis hiljem? No, need kaalud võivad olla väga erinevad. Asi on selles, et mõõk kui relv, see kujuneb jälle see pronksiaja. See tähendab, mõõk kujuneb pistodast, teravik pikeneb ja noh, need mõõgad selle võivad olla kusagil, noh, kusagil kiloringis maksimum, eks ole. Eestist on leitud ainult üks pronksmõõk ja siis on kahe pronksmõõga väikesel katked, aga need on ilmselt juba siia toodud, on siis katketina sisse toodud, et ilmselt on tahetud nendest midagi nagu ümber valada. Aga noh, jah, seal lõunapoolses Euroopas on neid mõõg küllaltki palju. Nüüd rauaja alguse poole mõõgad, siis need on kergemad, need on igal juhulevad loogud võib-olla nii 600-800 grammi, need on suhteliselt väiksemad. Aga noh, muinasajal lõpul vist, siis hakkab mõõga kaal suurema. Nii et kui nüüd siis 13. sajandil hakkavad tulema need pooleteist käe mõõgad ja need võivad juba olata ka poolteist kilo ja kaks kilo ja nii edasi. Aga noh, vaata, asi on selles, ega meil päris terviklike mõõku on väga raske leida, noh, kalvetest neid on,
aga sageli on ka niimoodi, et nad on oma kaalu kaotanud kõvasti roostetamise läbi, eks ole. Ja siis seetõttu nüüd täpseid kaale me ei tea, aga... Ja suur osa leid on niimoodi, et on no, kalmetes, mis on, mõõgad on ainult mõõga katk, et nad on juba kalmesse paneku ajal, on siis teil nagu puruks murtud, eks ole. Et terveid mõõku on üldse raske leida. Teie on nähtavasti omal ajal mingisugune komme olnud relva surromine. On küll jah arvatud, et nii mõnel pool üritati ka välkida seda, et keegi siis hauarööveli saaks tegutseda. Aga seda muidugi jah kindlalt ei tea. Kuigi on näiteks on jah pada maahaudadega kalmistu kaevamistel. Et sealt on siis kaevust ajal pandi tähele, et mõningate matuste juures on see inimese keskosa tähendab, kus on nagu kõige rohkem ehted olnud ja kõige rohkem panuseid. Et seal on siis need panused on puudu ja luin on ka segatud tähendab. Et seal on isegi ilmselt teatud, kus kohta ja kuidas keegi on maetud. Et kas meil mitte ei ole siis 12-13 sajandil olnud ikkagi siis maapinna peal ka mingisugused haua käepad, teati täpselt, kus kaevad. Või olid need oma küla inimesed, kes teadsid, kuhu täpselt maeti ja oskasid siis õigesse kohta augu teha, eks ole, et haua panused kätte saada. Nii et haua röövlid on tegutsenud igal ajal. Mul on küsimus tähendab, et kõige raske selline laiem, et need skandinaavid pärased esemed, mis on siit teinud, ütleme konkreetselt, kas on konkreetselt esemeliikide osas teada, kuidas nende konkreetselt leid tüüpide geograafid skandinaavid enesed? Ei, no teate esemete puhul küll. Jah, teate esemete puhul on see hästi teada. Seal, kus sa... Skandinaavia on ju sisuliselt ikkagi kultuuriliselt ja mitmegi sisund oma kui meie poolde, see alates Soomest kui Reisimaa nii kui välja. Ja, on. Sisuliselt nii-öelda Soomest Reisimaa on sealt on vaadatus joom on üks maa, eks ole, kus liikudes ka teha. Jah, see kõik oleneb siis konkreetsest esemeliigist ja konkreetsest tüübist, eks ole. Skandinaavia... Kus siit leida on, et kui mist kui öeldakse, et Skandinaavia, siis täpsustada on, et leid on seal. Vaat, seda ei ole alati, ei ole võimalik päris täpselt öelda, tähendab. Kõik oleneb sellest, kuidas seal on see arheoloogiline leiumaterjal on läbitöök. Aga on ka teatud esemetüübid, mis on näiteks on nii Norras, Taanis kui ka Rootsis. Ja Rootsis on täpselt samasugus. Ja, aga teatud esemetüübid on igal pool sarnas. Ja on näiteks need viikingaegsed relvad. Neid on väga raske vahet teha. Ne relvad on lihtsalt relvajärgi, kas see on leitud Eestist või on see hoopis Rootsist või on see hoopis Lätist või on see hoopis Soomest. Need on nii detailselt, omavahel väga sarnased. Aga vaat nende puhul on huvitav jah, et üks Rootsi arheoloog võttis ette, võttis ühe nii nimetatud selle odaotste tüübi, Petterseni M-tüübi ette ja ta kasutas kõik võimalike neid abivahendeid ja kõik võimalike uurimismeetodeid, mis on tänapäeval võimalik kasutada, nii et ta tegi igasuguseid analüüse ja röntgen fotosid ja nii edasi. Ja no, seni me kõik arvasime, et kõik M-tüüpi odaotsad, mis on leitud Eestist, eks ole, kõik on need pärit Skandinaaviast. Aga siis tuli välja, et ei ole, on teatud väikesed nüansid, mille poolest erinevad. Aga tema siis nii detailselt kõiki vaatas, et ta eristas välja isegi iga sepa tooda. Ja et selle järgi ta avastas, et Rootsis seal, kus teed seda tüüpi odaotsad, M-tüüpi odaotsad olid, Rootsis tegutses 5 seppa, kelle toodang oli siis teatud piirkondas levinud. Eestis tegutses 8 seppa, kes tegid seda tüüpi odaotsi. Ja siis Soomes ja Lätis ja nii edasi. Nii et nad on küll väliselt sarnased, aga seda
kes ja kus on midagi valmistanud, seda kindlaks teha ääretud kas. Jah, seda on väga raske sageli kindlaks teha küll. See on nüüd Rooma rauaajad, see asjad. See on Rooma rauaaeg, see on siis esimene kuni neljas sajand. Vaat siis on väga palju meid leitud ehted on just seal kandist. Siis nii-öelda suur sarnasus võib leida sealt kandist pärit ehetele. Ja siis on lihtsalt ikkagi just kuni viiepoolsed. Jah, siin on mingisugused sellised huvitavad omavahelised kontaktid on nähtavasti olnud, sest vahe peal ei ole. Kui on näiteks Virumaal on teatud tüüpi sõle ja täpselt samasugused on ka seal Sambia aladel. Kaugesti on ka. Jah. Ei, no me peame igat konkreetset tüüpi nüüd eraldi vaatama, eks ole. Siin ongi kõige hämmastama on see, et Virumaal ja siis seal Sambia aladel, seal Poola aladel, et seal on mingisugused imelised sellised kontaktid on. Muidu tavaliselt nii ei ole, tähendab, et nii kitsastes piirkondades ja nii kaugetes alades. Ma ei tea, Kaliningradi autori küll on joonistanud üsna niimoodi ühtlased leiute aates lääne leiust on nii. Jah, seal on ütlevad teatud, teised leiu liigid on küll, mis on levinud tunduvalt ulatuslikumal alal. See iga leiu liik on väga erineva ja leiu tüüp on väga erineva leviku alaga. Me ei saa sellist üldistust teha. Igat tüüpi peab eraldi vaata. Siimus, et siin on uuritud seda, et metalloorikalised, et kus kandis see metallväid on osa Skandinaavias, idast, meil enda soos, kas või kaali meturiini järgi metallväid. Mis asja on, kas on ka ära uuritud? No ei, meil on, jah, meid raudesemeid on uuritud küll ja enamus raudesemeid on ka kohalikus Soomaalis tehtud. Need rauasulatuskohtade uurimine on näidanud, et meil on siin alates 11. sajandist kui 14. sajandil on meil ikka toodetud niivõrd palju rauda, et seda on nähtavasti siit ka välja veetud. Aga pronksi meil ei ole. Pronksi ja pronksesemete uurimine on mõnikas mõttes väga keerukas sellepärast, et omal ajal kasutati kõik vanad pronksesemed ära. Aga kasutati ära ka need, mis maasest leiti, mis oli võibolla juba siin pronksi ajal juba 2000 aastat siin. See läks ka sulamisse, sellest tehti ka uus. Ja tähendab, need pronksi sulamid on nii keerulise koosseisuga, on ainult väga üksikud siis teatud asjad, mida, kus on tõesti toodud siis kindlast piirkonnast, eks ole, kindlad maak ja sellest on midagi tehtud. Aga need on väga erandlikud esemed. Et pronksi on segatud nii palju. Aga no see, ütleme, see raudesemete nüüd selle raua nii-öelda metallurgiline analüüs tähendab seda kindlaks teha, mis lisaelementid ja kus kohab on täpselt sama koostisega soovaak on. See on, nende proovid tegemine on väga kallis lõpp, eks ole. Et neid me ei saa iga eseme puhul teha, et saaksime. Ja kas me saame tulemusi? Sest ta on meil selle raua metallurgiaga on tegelikult kõige enam Jüri Peets. Ja tema jutujärgi on isegi ka Eesti soomaakil ja Rootsi soomaakil on väga suur sarnasus, et teid erinevusi on väga raske nende vahel hindiks teha. Kas ma see kõigest arvad, et see vahepeal, mis te näitasid, see pikem odaots, et oli see pronksist ja oli see proosakalmest pärit? Ei, see pikem odaots, see oli nüüd... See oli keskmise rauaaja, vaat see pikem, jah, see on proosakalvest, see on nüüd hästi pikk, tegelikult kahjuks ta ei ole nüüd väga hästi säilinud selles mõttes, et ta on tõenäoliselt on nii, et ta on siit on ta mõnevõrra laiem ja siis võtab kokku ja siis see teine osa on nii, et ta on nagu need lehe nurgad
et ei ole terav, aga siit on ta kõige laiem. Aga see on nüüd siis jah, sellised odaotsad on nüüd taga levinud siis 5-6 sajandil. No üks väiksem seda tüüpi odaots on tegelikult ka siin. Ma ei tea, raha saab siia juhtuda ka vaatama või? Jah. Et siin on mõningad leiud on ka näha. Kas see sama odaotsa tüüp on nüüd regionaalselt levinud või see on kuidagi sisserännanud või? Jah, seda tüüpi odaotsi on leitud ka Rootsist ja Soomest ja tähendab, need on jah, need on ütleme lääne poolt tulnud. Lääne poolt, jah. Okay. Tähendab, see on ajajärg, ütleme see 5-6 sajand, et kus on meil Eestis on nagu teatud vahe, on see, et see piir jookseb, ütleme siis kusagilt Narvast Pärnu peale, eks ole. Et põhjapool ja Lääne-Eestis, vaat seal on sellised, noh, ütleme siis need relvatüübid, mis on seal Skandinaavias levinud, ja siis lõunapoolses Eestis seal on relvatüübid, mis on ka Läti alal ja Leedu alal. Et siin väike vahe tuleb sisse. Üks küsimus veel odavatsa kohta, et need on, mis teadu pärast on muutunud ka ajas, et on juba pajulehe kujuliseks on sellised klassikalised, sellised koolilised odavatsad ja juba veel erinevad. Kas see odavatsa nagu muutumine ajas oli põhjusatud mingitest nagu lihtsalt moetrendidest või mingitest tehnilistest vajadustest, et aga nagu lõigata midagi efektiivsemalt või torgata midagi efektiivsemalt? Mis oli nagu nende muutuste põhjuseks teie arvates? Tähendab, siin on ilmselt erinevaid põhjuseid. Mõningate relvade puhul jah, kindlasti mängis rolli ka seda, et sõjamehed teadsid tema omadusi ja kuidas seda on kõige parem kasutada, eks ole. Aga muuses, no näiteks ma, mille üle ma olen ise mõtlistunud, ma olen ise tegelikult rohkem nagu selle muinasaja lõpuperioodiga, ja vaat siis 12. sajandil. Vaat siis võib oda otsa juures tähendada seda, et tulevad väga pika putkega oda otsa. Ja selle oda otsa see leht, vaat temal on ka omapära see lehel, siis noh, alt on ta rombiline, eks ole, aga kui ta tipu pole läheb, seal läheb siis selliseks peaaegu nagu ruudukujuliseks rombiks, eks ole. Et ta on hästi pikk ja terav. Ja noh, mulle tundub, et põhjus on võib-olla selles, et sellega on parem läbi torgata siis rõngas särgist. Aga miks nüüd selline pikk putkeosa? Et kas see ei või olla põhjustatud siis vastase mõõkadest? Et vastane ei saaks, vastased kasutasid rohkem mõõku ja nad võisid mõõgaga sinu odavare puruks lüüa. Aga seepärast tehti sodavarvast tehti pikem, tähendab, et ta oleks selline pikem putk ja et ei oleks nii lihtne puruks teha. Tähendab, võib sellised olla, aga neid kindlasti teha on ilmus keeruline, tähendab, ja kõiki neid põhjuseid leida. Aga varasemate puhul on väga keeruline, sest no, näiteks meil on pikka aega arvati, et meil ei olegi siis Rooma rauaajal üleüldse relvi, kuna täna kalvetes ei ole odavatsi. Aga nüüd, kui sealt Kohtlast leiti siis üks ohverdusaare. Vaat seal oli terve rida odaotsi, millel olid ka need puitvarred sees. Ja nendest puitvartes tehti siis radioaktiivsüsine kanalus. Ja siis selgus, seal oli väga palju selliseid odavarsid, mis olid teisest kuni 4. sajandist. Seal oli mitu kümme. Tähendab, meil oli ikkagi sel ajal siis odasid piisavalt, ainult et ei olnud kombeks panna neid siis hauda kaasa. Aga neid väliselt on neid tüüpe väga raske, kindlaks neid on väga raske omavahel võrrelda, nii et nende väliskuju põhjal ei osanud keegi neid dateerida siis sellesse Rooma raua aega. Kas küsimus ka, kas ühtegi kirve ei või olnud? Kui laialt kasutatud nii relva või... see on tõesti jah huvitav, et proosakalmist ei ole kirve leide. Tavaliselt on sõjakirve leide kalmetes küll, aga proosakalmes millegi pärast ei ole.
aga seda miks ei ole, ma ei oska seletada, aga muidu sõjakirved on, jah, on meil valvetes ikkagi ridamisi. Üks faktoris oli, aga see ei ole väga kindel, kas sõjaarjel on. No jah. Siin on mitte sõjaarjel, vaid ka lühendiselt, et see on nii laialdas kasutus, et iga pool nii rõvar kui lihtsalt tööriist. Jah. Kirves oli üks kõige olulisemalt tööriistu. Ma küsiks kiirelt sama küsimusega haami kohta. Ega haamed võib seda kuidagi ka relvana kasutada mõnel juhul või? No on täiesti spetsiifiliselt sõjahaamid, aga need on 15-16 sajand. Neid on meil Eestis ka olemas. Need on siis, kui tuleb täis laurüüd, siis on sõjahaamid. Aga varasemal ajal meil sõjahaamid kui relvi ei ole. Nii et, no jah. Nuiaga võib sõjahaamid. No sõjanuiadega on niimoodi, et neid sõjanuiasid meil on, aga neid on väga vähe. Ja need on tõenäoliselt olnud siis võibolla rohkem isegi sellised mingi üliku võimusümbolid kui relvad. Meil on Eestis veel 8, mina saaks sõjanuia, need on metallpeaga. Aga see, mis on igal pool ilukirjanduses ja vahest ka vanemates ajalõpikutes, kus on mingisugune tammejuurikast sellist raukokastega nui, see on asjahuviliste välja mõeldis. Selliseid meil muinasajal ei ole kasutatud. Keskajal on küll, jah, keskajal talurahv ülestõusus, nad siis kasutaks, aga siis teda on pikka varrega. Ja neil on tõesti sellised raukokad sees ja neid nimetakse Morgensternideks, see on siis hommiku täht. Ma arvan, et see on see, kui sellega kasasatusega tähtunud. Jah, ilmselt küll. Ma pidasin rohkem sellist nuia silmas, nagu seal Karja kirikul on. Vaad, jah. Seal on nüüd üks selline. Karja kirikus on siis kujutatud siis ühte sellist nuia meest öelda. Aga seal on ka tõenäoliselt on siis tegemist siis ühe legendiga siis sellest Püha Nikolause kohta. Et no seal Karja kirikus on üldse need skulptuurid ja need gruppid on väga huvitavad selles mõttes, seal on ju kohalike kujutatud ja seal võib olla, et see nuiamees ongi üks kohalik Saaremaa ülikon, kelle poeg on pantvangis olnud ja et teda siis kujutada, siis on tema käes siis selle võimusümbrina kujutatud ka seda nuia. No see ongi nagu kõige levinud selle nuia tüüp olnud, aga taulisi nii-öelda fassetitud nuia päid, no neid on Eestis praegu ainult siis 5 rohkem ei ole. Ma olen küsimus rõmbasuga kohta, ma lugesin kusagilt artiklist, et oli teooria, et kusagil oli kuningas, kes jäi koha peale, aga ta saatis oma alluvad siis nagu laiali ja siis need, kuna neid rõngasmõrkumine on need rõngad, et need on nagu üli vähe leitud, et siis need olid nagu need põhilised alluvad ja siis need rõngasmõrkumine, mida seda rõngast ei ole leitud, et siis need on nagu nende ülikute alluvad, et kas see teooria võib nagu tõele vastata või? Vaevalt usutav sellepärast, et neid rõngasmõõku, neid on tähendab siin Skandinaalast, neid on Rootsist, neid on Taanist, neid on Norrast, aga midagi mõned üksikud. Aga samal ajal neid on ka siis Saksamaalt ja Prantsusmaalt, neid on väga sellisel laial territooriumil tähendab ja see on nüüd nagu vähe usutav, et nad ühest paigast on tulnud ja kusjuures nende rõngasmõõkadel on need detailid on ka küllaltki erinevad. Ma tegelikult siin näitasin seda näitena ühte rõngasmõõka, millel oli samasugune siis nupp, nagu on proosal, see oli enam-vähem samasugune. Aga teine, seal oli nupp, oli siis kaunistatud värvilise mailiga, selliste punase värvilise mailiga siis valandite ka. Need on täiesti erinevad, aga need on siis Inglismaaga ka näiteks liitud. Ka selles ühes hästi kuulsa saardes, mis ilja aegu välja tuli ka seal. Solmel oli ka ju, Solmel oli ka rõngas. Ja väideti, et see on tõotus. No jah,
eks teid oletusi on muidugi välja pakutud päris palju, tähendab, aga ega täpselt ei tea. Ja just seda tõotuse asja mõtlesin nii. Jah. Aga... Küsimusi oli väga palju. Aga siin on siis võimalik sealt võtta tutvumisajakirjased ja siis need esemekust näitusel ei läinud, et osa relva leidemad võin ka siia vaatamiseks. Ja ühte siis väike reklaami minut, et pühapäeval teeme ka Peetriga, kes istub seal, teeme ekskursiooni Iru linnusele. Mina teen eesti keeles ja Peeter teeb vene keeles. Ja ekskursioon algab siis Lasnamäe tsentrumi eest, ehk siis tegemist on matkaga muinas Lasnamäe Iru linnusele. Ja tulemas on veel ekskursioone, kõrgundab loenguid. Et tulge siis kuulema ja vaatama.